Anya laki din! I-live ko man kit diti pa nagtrabaho tayo. Ha? Live nga ibagbagamot lakay? Wan bakit? Tapno isuman pa'y dagiti mainayo na followers ko iti Facebook. Adumat kit di Hanggang no adda pa'y mainayon, dinagsaya atan. Ay, kadwan Ag-live ka nga rod tapno umado ti followers kan viewers mo. Mabit lang arod taala at distan. Rugi akong ti ag-live. Anya ka matilan Nabayag ka dito yan. Ngam saan ka pailaan nga nakasursuro? Saan mo pailaan nga mo tagitir aramidam? Ay, sorry Manong. No daduma ngamin, agpaisuro ka. No adda maisurukan ka, denggam anaimbag. Ay, wala ni. Gusto ti bagbaga ti asawak ka. No adda ngamin may surukan ka, denggam ana imbagwan. Sorry po. Sana kasta sorry laang. Denggam ana imbag kunak. Tapno ammom ti aramidam. Sana kasta puro palpak. Mangimbayag kay ti trabaho. Anya? Ay, palalo matanda gidjay nga agasawa. Apay nga taakas jay ti ugali da. Bay amlaeng, idi pa'y kasjayan ti ugali da, naglaing da nga agdilaw, kunamla no isuda ti kalaingan. Oo na yun. Amin mat apagtrabahuan, no agdadamo ka, kat adalampay nga umuna. Apay, isuda nga ta ididamo da asumrok iti kasta at trabaho, kat nalaing dan adagos. Day tangarod, saan da panunutan a nagrugrugi da mo't idi akasken ka. Ay, kasjay dagayam, kasla isuda ti kalaingan. Nagalas pa'y ti pamay anda amang isuro ti kakadwada. Nagsakit tinakam ko, iti inaramid day jay adino kanyak. Nakalive da pa iti Facebook, ado ti agboy-boya. Sakit ijay na nga imbaga, anabulanan akon iti kastoy at trabaho, ngam sa anak kan ang makasursuro. Ay, una yan. Nalabos at talaga ti ugali da. Isu nga ado ti maas-asar kadakwada iti kasdi nga ugali da. Saan laeng nga ijay ayan ti department tayo, uray ijay management. Kasta ka di? Wala ni, ado ti akin kagura kadakwada, gapu iti ugali da. Ako namla no isuda ti kalaingan. Nimbay amlang, addan tulat ta. Aywan, saan nga amin nga aldaw kat kukwada? Nyalakit din. Nagalas at talaga ti ugali dagiti nga agasawa. Un nga rod, kunamla no isuda ti kalaingan ijay trabaho tayo. Anya laki din. Imbis nga isuro da iti nasaya at nila ni. Saan mo? Tay babayin da pa iti Facebook live. Anya nga iti kaya dasawain. Ag-live da iti Facebook. Sada ibabayin di tao. Tapno la ipakaammo da iti viewers ken followers da. Nga isuda tinalaing. Kasta ka day. Kasta talaga, pabida dalaunay. Amin tayo kat napadas tayo tinagrugrugi. Isu nga ammo tayo asaan tayo analaing adagos idi kasirsirik tayo iti dayto at trabaho. Di da mapanunod da ita. Gaputan nagari iti panunod da nga isuda ti kalaingan. Kalaingan nga, salbag kidi. Ado ti mas nalalaingam isuda. Ngam awan tinangag tayo nga imbagada nga isudan ti kalaingan. Ay, una yan. No apay mo't akastada Masapol da pa'y ti mangibabain iti Facebook live. Isu ang nagsakit tinakam nila ni. Sapay nagpadaan da nga agasawa. Ay kit ore asino mo ta. Agsakit at talaga tinakam na. Anya ka matan, talaga saan ka makauawat? Ha? Imbagak matkan ka akastoy ti aramidam. Ngam talaga saan mo mauawatan? Ay, sorry ma'am. Ulit taklaangan. Unay kan? Talaga saan ka makauawat? Manon adaras nga insurok kan ka. Ngam aging ga ita, awan latta ti nagbaliwan ti trabahom.
Anya lakit din aya. Anya? Ala, ulitam tinaramid mo. Wan, ma'am. Ay na, nagsakit at talaga tinakam ko sila. Bay amon. Di mon panunutan ta ma-stress ka laeng no iso akanayon tilaglagipem. Amom, saan laeng asika tinangaramidan da iti kasta. Adon timbabain da nagtrabaho ditoy. Kasta ka di? Wen, iso nga iso ti makagapo no apay ang nagpapanaw dagiti daduma ang nagtrabaho ditoy. Gapoy tinagalas nga ugali da. Nagalas ti ugali da. Mabalin namot nga isuro kan ibaga iti nasayaan. Ngam saan man? Masapul na pa'y nga ipukkaw. Tapnula ang mangagda nga ta iji bangir a department? Katuan, tapno ipakaamuna nga iso ti kalaingan. Ngam di nalaam mo nga amin damot ijay bangir kat marururod kadakwada. Ay, aglablabos dan. Addan tulat tamot ti aldaw da. Saan laang amay may sa ti aldaw kunak tumat? Ay wen, day tati kanayon mo nga ikarga iti panunot mo. Saan laang amay may sa ti aldaw, Lani? Kan, saan nga amin agundawa? Ay, kat kukwada. Bakit? Anya nga tano lumaban na. Ha? Kasano nga lumaban ka manan kat naabak kamat idin lakay. Saan arumbeng amapukawan ta itinamnama bakit? Kat adakin ka ah. Wan bakit? Pay-paysuk man ti lumaban ita. Anya ti ammom, no itatigundaway ko ang mga abak. Ken numapasamak da ita. At danton tinayon ti income, ken makagatangak to iti baro alugan ko. Anya? Wan bakit? Saan nga imposible mapasamak da ita? Iso nga inton bigat matlaan, inak ag-file iti COC. O sige, suportaran ka iti dayta a planom lakay. Pakawanam, asino nga ta tinamnaman na amang ibutos kinkwana no bilang laang. Tay tangarod angkan. Kasla aguuyo. Nagiinom da ka nung araw iti kalman ni Jetrisina ni Pureng. Nakuna ka ni Dino no bilang tamangabak. Amang iruwar adagaw sa iti baro arugan. Ah, kayat nasawang serkan na lang ti politika. Tapno agpabak na. Ay nagdakas mo na panggal. Dakas sa talaga ti panggap na. Sa bagay, amin na dakas sa panggag. Kahit saan ngagbaligay, angkal. Ay, wait. Husto kay ti dayta nga imbagambag. Amin na dakas sa panggap. Kat saan ngagbaligay. Nang runa, ta idipay kat ado ti inap-apakin nagararamidan na iti dagas. Guwada nga agasawa. Nagturod nga rin ang kalalumaban. Ala, para makita, ito umay nga eleksyon. Isupay at dapay laganas na alumaban, kat amo na mat itibagi na nga ado tinapasaktan da nga agasawa, ken adon tinagararamidan da iti saan anasayaat. Anya laki di? Yung sa bagay, mangnamnama dalata iti milagro. Miracle iso, ay, pakanawam. Anyat amo tayo no agmilagro kat mapagasatan ang mga bak. Malay natin. Oho, jaklapatyan man. Iti kasjay a kinalastog da, kan kinapangas da iti publiko. Imposible akayat ti tao nga agturay ti kaskan kwa na. Wun, maabak day jay. Maabak kumakit di Sapay la kuma. No mga abak day jay, sigurado nga adda alumastog da nga agasawa. Ay sigurado day itanto pay laeng asaan anangabak. Kat nagrurutap ti kinalastog da. Nakarkaron tulangan ano bilang tamangabak. Anya lakit din.
Makapanervyos. Ni, apay anak ko nam dayta. Tama ka pa nagmat ngamin. Kasano nga tano saan ang mga bak ni Dino kas board member. Ha? Sapay nagdakkel ang tigastos mi manipod ng rugi ti kampanya. Nagkurang pa iti budget mi. Kan nakautang kami ti agduduma akabagyan nila kay ko. Kasta ka di. Ay ka talaga kasta. Ngam awan ti rumbang apagdanagam. No amom iti bagim nga awan ti napaspasaktan nyo ti riknada. Anya? Ti kayat ko asawan. No amuyo iti bagiyo ang nagbalin kayo anasayaat. Kan, no amu ti tao at ti idardariragyo kat ti panagserbiyo kadakwada. Awan pagdanagan nyo. Si kakit dimat, tila sasawam. Ingka man lagtrabahon. Salpag ka. Anya? Manulaang nga aldaw, panagbubutosan ngam kastapay lang ti bagbagam kanyak. Ad-adala ang ama istresak din ka. Panaw! Nagturad ka matin anang ibagay ti dayta kan ko ana. Naturadak tay sumat ti pudno. Ay, sapay la kuma ta maabak. Sapay la kuma. Maabak at talaga dayjay. Danag mun aya. Tapno ammom, ado ti mangibagbaga asapay la kumata maabak. Ha? Ammo nga minti kaaduan, ano bilang man ta mangabak, sigurado ang mangibadek da iti pada na tao. Ad-adda abo mabati pa nagkita na iti daduma a tao. Ngam kas na sinigurado damot ang mga bakda kano. Iso kano mo ti mangibagbaga nga ado ti suportado kan kuana. Anya? Oho, jak lapat yun data. Mamati aktulaang numalpas ti panagbubutos ket mga ba. Anya lakit din. Sayang amin dagiti bannog bakay. Awan, sa anak pag-asatan. Saan pa'y siguro nga itatigundaway ko? Lakay, kasanong dagiti nagdadakkel agatad nga inututang ta iti agduduma ta tao. Day tangarod ti pampanunutag. Parikot ko no sa dino ti pangalaan iti pagbayad. Kan parikot ko no kasanumanan amang rugi. Kasano da ito yan, lakay? Napanmat amin na kwarta idi pa nagkakampanya. Siniguradok ngamin ang mga abakak. Iso nga inroar ko amin na savings. Kan nakautang tapay. Parikot itano kasanon. Inyangay nga rod. Kat isumot ti resulta. Tinamnamaat nga ag numero 1 ak. Nagbalin mat adwa nga 1. 11. Una yan. Ngala, uston lakay. Addan tulat na. Saan pa'y nga ita? Magdangla ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Natalo ka na. Natalo ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Naabak na. Abak mayat. O sige, mayat, idita mo ta i-reels mo man. Ay, wala nang. I-release ko na talaga. Ang mga nuag million views. Nang runa ita. Taado ti nagpapangas naabak iti politika. Ayun, nang runa jay amu tayo naglastog, nagrurutap ti kinalastog na. Nagpangas, nung naaba mo nga rota. Nayunak man na ito iti music nga agkat-katawa. Sakbay ko nga i-post tap no funny, ha ha ha. At dabay gayam dyan in my deck iti Facebook. Kunak ijay, no nagrugit ti panggap mo alumaban iti politika, maabak ka talaga. Saan ka nga agbaligi kunak ijay? Adda agbaligi ngam apagdarikmat. Ala, adda manen amangirnad da. Sige, ipos mo tamagasangan tagsili salbag kit de. Nay,
Ruot mo day ta, Uncle, napay data. Uray lumakaya ko. Agpapansina mamay iti Facebook. Ha? Agpapansay. Anya tigad mo sa unang, Uncle. Agarami man iti reels ko. Ta i-plaster ko man ta cellphone ko. Aday ta. Na-plaster ko. Anya? Alangarot, Uncle. 1, 2, 3, go! Daytoy, kadangla! Wow, dangla! Para ka dagiti saan anapagasatan ita. Agas dagiti ngiwat. Anapasma anang ipukpukaw iti madamati kumpanya. Kan nagkarkari abaro-aro pa. Baro anamdama. Daytoy, ti para ka na kayo. Dangla! Wow! Dangla! Anya? Wow! Adat makuram. Mayat ka mo lang. Anya laki din. Mayat, Uncle. Ala, miksa mo, tay post mo, i-reels mo, Uncle. Sigurado, ag million views na ita. Anya laki din. Ay na! Tiyawanan bay na babae. Kunamlan asino nga agpupos iti kakastoy. Ha? Sino day ta? Kan, anyat impos na aya. Agasam man. Magdangla ka na. Natalo ka na. Kun-kuna naman tan iti post na. Anya? Inton kun pagsasawak lang arod. Awan matkit di atin naganan na dito eh. Ngam amok adat ati patamaan na ti awanan bay na babae. Una yun day alani. Tila ipupos na mat. Nagpadada iti day alakay. Asino alakay? Nilakay Pedring Agasam mat. Kat kuna na mat iti reels na. Daytoy kat dangla. Para kadagiti saan anapagasatan ita. Ha? Day tamat ti kunkunana. May sama taraklakayan. Anya? Addan to aldaw dadag kita. Intun bigat mo't laang. Mapanak ije balay na. Ay sus. Saan anasayat tayo nga aramid na? Nay, apay kasta una iti panag-react mo iti reels ko. Kat saan ka ngayon naganan Saan man? Ngam amuklatan asyak ti patpatamaan nyo. Oo na yan. Oray na abak ka. No amom iti bagem nagbaling kalataan na sayaan. Saan ka kumaabasta-basta mapaspasagidan? Wano masaksakitan ni Danyaman amaboy buyam iti sokmed. Anya? Iti day tangay naramid mo. Kaslamla ipakpakaam mo agilti kalaunay. May papan iti politika. Awan innaganak iti day diyang impos kaw. Kat adamot tengking ka. No nasair tirik nam. Awan bibiyang kaw. Uray si Kalani. Apay. Anya loonay dagitiin ka impupos iti Facebook. Ha? Dangla! Kaskada, naabak! Apay, asino ti patamaam? Siyak! Ne, apay akasta mo tanti bagbagayo manong. Kat awam mo ti inaganak ija impose ko magdangla ka na. Wala ka nang magagawa na talo ka na. Kunaklaang mat. Awan mo ti imbagak ada kayo dayjay. Anya? Agungot kayo, ano inaganan kayo? Wano agong ungot kayo, gaputa guilty kayo unay. Amuyo iti bagbagiyo adakas, tinararamid yo iti tattao, kasta ka day. Anya ka din dagitang ibagbagam. Oho, di kayo man agin diding, awan amuyo. Isukit di naabak kayo at tipanggap yung amin, kat agpabak nang baban iti kwarta nga da iti gobyerno, nagtaod ka dagiti buwis ti tattao. Anya? Isu nga uray awan nagan yung kadagiti mabuybuy ayo iti Facebook. Kat ag-assume kayo, ada kayo ti patamaan. Nga uray saan, taammuyo iti bagbagiyo dayta. Tandaanan nyo saan nga amin nga aldaw kan gundaway kat kukwayo.
Ay, nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.